Tere! Mina olen Anneli Lilleoru aiast ja Aiaakadeemiast. Ja Aiaakadeemia kutsub taas huvilisi aednikke ja roheneppe meie aeda seekord külla, et saaksime Aiaakadeemia praktilise osa juba viia läbi siin koha peal. Ja seekord ma tutvustan permakultuuri printsiipe, mida meie siin aias kasutame juba päris palju aastaid. Ja täpsemalt vaatleme erinevaid taimi ja kuidas nad omavahel kokku sobivad ja kuidas me oleme siin aias taimi sobitanud, et nad toetaksid teineteise kasvamist ja arengut ja millised on siis sobilikud naabrid ja mis on ebasobivad ja mida see tegelikult tähendab. Et saame ka vaadelda aias üldiselt ja jalutada ringi, et võib-olla märgata selliseid hästi ilmselgeid märke sellest, kui näiteks mõned naabrid ei sobi oma vahel. Lisaks tuleb meil teemaks muud permakultuuri põhimõtted ja kindlasti mulchimine, mis on kas siis sellisel just kuival või põuasel suvel hästi oluline või siis ka liigniiskel suvel, et Mis on need hüved, mida mulchimine endaga kaasa toob? Mis toimub siis selles mullas, kui ta on mulchitud või kui ta on täiesti paljas? Ja millega mulchida? Täpsemalt kõigest nendest asjadest räägime juba siin Lilleorus koha peal Aiaakadeemias sel pühapäeval 21. juunil. Ja ilust enne jaanipäeva, et kohtume Aiaakadeemias!